Aile insaniyet ayatında eñ büyük ücredir. Vatan sevgisi, til sevgisi aynı aileden başlana. Er bir insan içün aile büyük emiyetlikni bere. Bugün bizler Albaş Konrat köyünde adiy bir qorantanı ziyaret etecekmiz. Lâkin bu qoranta bir çizgi ile ayırıla. Olar ve olarnıñ balaları Vatannı ve ana tilimizni can-yürekten seveler ve er bir areketinde bunı isbatlaylar. Asanovlar qorantası bugün bizni bekley. Kettik! İşte, sayğılı dostlar, bizler Albaş Konrat köyündemiz, Asanovlar qorantasında ve adet üzre er vaqıt olğanı kibi, aile azalarınen tanış olacaqmız. Selâm aleyküm! Çoq sağ oluñız bugün bizni davet etkeniñiz içün. Keliñiz, başta bütün aile azalarıñıznen tanış olayıq. Leylâ hanım, tanış etiñiz bizlerni. Bizlernen beraber sofrada otura Şefiye qartanam, eñ büyük qartanamız, anam Elmira, ömür arqadaşım Mamet ve oğlum Edem. Ve qızıñız de bar. Ve qızım da bar. Eki buçuq yaşında Lütfiye, o şimdi yuqlay, sayğılı dostlar. Lâkin biraz keçe bizge qoşulır. Aslında mına baqam ki, mında üç nesil toplandı, bitañız, anañız ve qızıñız. Ana tilimizge sevgi eviñizge kirgeniñiznen birden is etile. Demek, bu ana tilimizge sevgi sizge nesilden nesilge keçti ya da nasıl aşlandı? E, bizge bu nesilden nesilge keçti, çünki men yaşlığımdan berli biz er daim ana tilinde laf eter edik. Mektepke mektepten qaytsaq, meselâ, mına azbar qapıdan kirgende bizim tek tilimiz degil, fikirimiz deñişer edi. Ve er vaqıt qartanam, rametli qarbabam, tizelerim, dayılarım, er kes toplanğanda biz öz aramızda tek ana tilinde laf eter edik. Mına siz yaş qorantasıñız, e, Mambet bey, siz, Leylâ hanım, aile qurğanıñızğa endi qaç sene oldı, nasıl tanış oldıñız, biraz bunı hatırlayıq. Nasıl edi, uje aqılma da qalmadı ğaliba. Qaç yıl oldı? On üç yıl oldı evlengenimizge. Menim qız qardaşım, öyle aytacağım. Aqaynıñ tatası mektepte çalışa edi Lilânen beraber. Ana, bir kün çağırdılar bizi, meni. İşten qaytqanda keldim. Soñ, eto, bir masa oturdıq, tanıştırdılar, tamam, ondan soñ. Begendiñiz bir-biriñizni. Bir-birimizni begendik, başladıq uçraşmağa. Ve endi on üç yıl oldı, e, beraber aile qurğanıñızğa, maşşalla. Bilem ki, siz, Leylâ hanım, mektepte çalışasıñız, e, biologiya ve himiya boyunca oca. Ya siz kim olıp çalışasıñız? Men mehanizator. Aha. İşte, oca ve mehanizator böyle qorantanı qurdılar ve balalarıñızğa maşşalla. Bilem ki, Edemniñ endi öz kanalı bar, e, Edem? Sen qaç yaşındasıñ? Doquz. Doquz yaşında. Kanalıñ endi qaç yaşında oldı? Olacaq, bir yaşında. Bir yaşında olacaq, e? Ya aslında kanalnıñ esas maqsadı nasıl oldı da siz böyle YouTube'da bala kanalını teşkil etmek niyetinde oldıñız? Men özüm istedim. Soñ ana razı oldı ve biz başladıq çıqarmağa. Neler çıqarasıñız anda? Nelerni sen anda aytasıñ, nelerni tarif etesiñ? Şaqa, şiirler. E, tapmacalar. Bizge bugün aytacañ bir şaqa? Şiir. Şiir aytacañ? E. Qana ayt, nasıl şiir? Eñ Ana sevimli. tili. Ana tilde laf etem, onıñ qıymetin bilem, Ana sözü bu tilde, sevgi aşlay göñlümde. Lâle kibi o süslü, em temiz küler yüzlü, Yaprağı dua ete, duası kökke yete. Soğanı ösken teren, sadaqatnı o bergen. Ana tiliñ pek zengin, ögrenmesi da yengil. Seniñ içün bu çeçek, menim içün bu çeçek, Yaş nesildir fidanı, çeçeklensin Vatanım. Maşşalla, aferin. Aslında bilem ki, sizde üç kanal, pek zenginsiñiz. Bir qorantada üç kanal bar. Kiçik qızıñıznıñ ne kanalı, onıñ adı? Aqıllı qızçıq. Aqıllı qızçıq kanalı, Edem Paşa kanalı ve bilem ki, bitamıznıñ de öz kanalı bar, e? Onıñ adı? Keçmişni unutma. Nasıl oldı da aslında bu kibi kanallar, kanallarnı siz çıqarmaq niyetinde oldıñız? Bita özü istedimi ya da? Men balaçıqları çıqarğanda, o aytar edi, men de yırlayım, meni de çıqar, der edi. Soñ, ebet, istek, olar, olar pek isteyler. Men episi işlerimi taşlap, tek bütün öğlen ola ki, bütün kün olarnı çıqaram. Soñ deyim, toqtañız, men endi aş pişirmek kerek maña. Kelecek babañız işten, aşımız yoq, deyim, öğlen de ola. Özleri istey, men çıqaram soñ, e. Şiirler uydura. Demek, kanalnıñ baş qaramanı Şefiqa bita, e? 45 torunnıñ çaresi tapılır, Alla çoqsunmaz. 45 torunuñız bar? Bar, torundan torunlar. Maşşalla. Soñ bilem ki, siz kanalıñızda anda şiirler aytasız, e? Yırlaysız. Yırlamağa bilesiz, e, siz? Yırlam. Yırlayam, ya ne yırlayım? Kanalıñızda ne yırlaysız? Şiir aytıñ. Babanıñ türküsini yırlayım. Yırla, yırla. Sabah erte qalqtım, qartana baqtım. Yırla. Külerler meni, men bilmeyahşım. Sabah erte qalqtım, çantama baqtım, Ağlaya-ağlaya boynuma taqtım. Anayı, babayı yolda bıraqtım, Yazımız böyledir, yanar giderim. Anayı, babayı yolda bıraqtım, Yazımız böyledir, yanar giderim. Yetiş, anem, yetiş, eliñ öpeyim, Emdigi sütümi elâl edeyim. Gidecegim askere, belkim de qaytmam, Yazımız böyledir, yanar giderim. Gidecegim askere, belkim de qaytmam, Yazımız böyledir, yanar giderim. Maşallah. Bu eski yır, e? Bu eski yır. Rametli babam aytır edi onu da, qaynanamın türküsi edi bu, babası aytır postoyan. Soñunda soñ men de aytam işte. Maşallah. 87 yaşındasıñız, e? Sürgün olğanda siz qaç yaşında ediñiz? O vaqıtta men uje on eki yaşında edim, ne edim. Men aytayım saña, 41, 41 senesi qaçan cenk başladı, birinci cenkke, biz dört bala qaldıq. Babamı alıp kittiler, dört bala qaldıq anamnen. Keçmedi bir ay, bir qardaşçığım keçindi. Qaldıq üç dene soñ. Unaz yaptıq, babam bizi töşekte avle sevip kitken, biz bir daa baba körmedik. Baba körmedik, öyle ösüp çıqtıq. A, qaçan endi köçürdiler bizi, keldiler köçürmeye. Biz daa yuqlar edik töşekte. Sabah erte keldiler, qapılar urdılar, urdılar, soldatlar. Anam rametli qalqtı, qapıları açtı. Başladı qışırmaya, Davay, davay sabirat, davay, davay sabirat. Anam şaştı keldi, epimizni çekti, qaldırdı, epimiz turuyıq dizilip, balalar, üç bala. Anam dedi, bular bizi köçüriy eken, dedi. Davay bir şeycikler alayıq, dedi. Soñ anam başladı, uyan bu yan şkaflardan sandığımız şaça baqa bir şeycikler olsa alayıq, dedi. Yanımıza bekim deyişip aşarıq, açtan ölmemiz, dedi. Ana soñ aldı anam, bir de neçe sandığımız şey çıqtı, üç metre material. Bu material kördi, soldat aman çekti aldı menim elimden, men aldım bükleyim desem, çekip aldı. Açtı, baqtı, üç metre şey da. Bunı tuttı, ortadan yırttı. Bu rus soldatı çıqardı çızmalarını, sardı ayağına, kiydi. Eh, vermedi, biz öyle qaldıq. Soñ biz epimiz türdük, çıqtıq. Babam maña Yaltadan bir antercik ketirdiydi, anam yuvıp yayğan edi. A, onı alayım dedim, men kiyerim, babam desin, yoq, aldı elimden, qaldırdattı epsini. Epsini öyle sürüklemiyse çıqtıq. İşte alıp kettiler, epimiz vagonğa tıqtılar. Anasa, öylende Özbekistana barıp çıqtıq, Taşkent oblastına, Yangiyüle, Kalelin kolhozına tüştik. Nu, predsedatelimiz yahşı edi bize, ne olsa da bir kilo, eki kilo un verir ediler. A, onı biz daa bile ne yapıp aşar edik, anam yapar edi. A, ökmek 300 gramm berir ediler. Bize bir qurantaya 300 gramm ökmek ne olacaq, üç-dört Una da saat üçte gece konserniye oçeredte kiter edik, konserni zavod yanına verir edik. Anda oturar edik, qudamnen ekimiz, aşınki qudanen. Ana alır edik 300 gramm kek, işte, qapar edik epimiz. Ana soñ kolhozda işledik. Başladılar avle eki kilo, üç kilo un bereler bize. E, predsedatelimiz yahşı edi. O vaqıtta sizler, dedi, avle çorap örmeye de biliysiz, dedi. Yünler ketirip bize taşlar edi de, anam işlerdi, çorap örip kiyer edik avle. O vaqıtları, qış vaqıtta. Soñ kolhoza çıqıp işledik, pamuğa. Normañ tolmasa qaytarmaz edi. Ana, öyle neter edik. An soñ men kanallara da çoq yürdim. Kanal qazmaya da çoq alıp kittiler bizi. Ev boyu avle topraq atardı, bir-birine, bir-birine avle çekerdiler. E, avle ne ağır ne edi. Kerçekten de o vaqıtları. Evet. Ana, bizim işte kene yoq. Ne olmadıq, zavodda da barıp işledim, konservde de işledim, işlemeyen yerimiz qalmadı. Bir tilim ökmek tapıp aşamaq içün. Maşallah. Baba yoq, insan yoq. Ne yapacañ? A sondan epimiz yahşı oldıq, er kes, Allağa şükür, episine yahşı oldıq. İşte, kerçekten de bizim qartlarımız böyle ağır, qıyın künlerden keçtiler ve olarnıñ ikâyelerinden atta tenimiz titrey ve bugünki künde, elbette ki, Qırım toprağınıñ qıymetini biz bilmek kerekmiz. Aslında, evde, qartlar olğan evde başqa bir müit, e? Em til müiti bar, em de böyle ikâyelerni eşitip, Qırımnı daa da ziyade sevesiñ. Sizniñ fikiriñizce, mına, qartlar olğan ev, Belkim, aynı onıñ içün ana tilimiz yaşay, ya da bu bunen bağlı degilmi, sizniñ fikiriñizce? Nasıl tüşünesiñiz? Ebet, mana, anam, babam er vaqıt kendi tilimizi, dayım da sağ edi, dayım kendi tilimizi bize o qadar aşladı, anam, babam, qartanam, dayım, dayım der edi, üç oğlumnen, qızımnen, dört balanen kelsem musafirlik, dayım derdi, Qani bu nas spasibo laf der edi bize dayım pek raatsız olur edi. Onıñ içün öz tilimizde laf ete edik. Er vaqıt qapıdan kirgen kibi qızım aytmaz kibi qapıdan kirgende başlay edik kendi tilimizde laf etmeye. Ayladan mana oğlan torunım, qız torunlarım olsun yedi dene torunım bar. Bular epsine öz tilimizi aşılamaya areket etem, tırışamız. Bitamıznıñ beş balası bar, e? Beş dene. Beş bala. Ya sizniñ, Elmira hanım? Menim dört balam. Dörtü da evli barqlı. Leyla eñ büyügi. Üç oğlum daa bar. Üç oğlum Simferopolde yaşaylar. Ya sizniñ qaç torunuñız bar? Menim yedi torunım bar, sekizincisi da yolda. Maşallah. Bitamıznıñ ise, sayğılı seyircilerimiz, tek tasavur etiñiz, 45 torunu bar. Bu bizi köçürgen soñ, ben kendim eki beyitte uydurdım şiir. Nasıl şiir? Aytıñız, aytıñız. Baq, evimizden çıqarğanda qazanımızda aş qaldı, vagondaki balacıqların qusaqları aç qaldı. Qartlarımız ağlaşır, sabiyler hor oldı dep, bu qayırsız cenklerde yaşlar qurban oldı dep. Maşallah, özüñiz, e, uydurdıñız. Ya çoq şiirler yazamı? Ne, universitette oquğan studentler, neler, telebeler kelip, anamdan şiirler yazıp alıp kiteler, soraylar. Ya çoqça ne mevzuda yaza? Sürgünlik aqqında, açlıq aqqında çoq. İşte, kene de qaytayıq bu mevzuğa. Epiñiz toplaşıp nasıl raatlanasıñız? Böyle künler olamı? Episi mına torunlar ve bala-çağa toplanğan künler. Biz epimiz bir bir araya kelsek, bu odaya sığmayıq biz, Sevilâ. Onıñ içün çoqusı beraber de kelemiz, amma ayrı-ayrı kelmege areket eteyik, çünki biz sığmayıq anama kelsek. Bayramlarda çoq netemiz, anamnıñ şimdi ne, sentâbr ayında anamnıñ doğğan künü olacaq. Doğğan kününe epimiz beraber kene toplaşacamız. Bayram, ögümizde Qurban bayramı, Qurban bayramına toplaşacamız kene. Bir araya kelgenimizde yırlayıq, balalar oynaylar azbarda öz aralarında. Biz yırlayıq işte, er türlü mevzilerde laf etip yırlayıq. Maşallah. Men közetem ki, ne içündir mına köyde yaşağan qırımtatar qorantaları şeerde yaşağan qorantalarğa nisbeten ana tilimizni güzelce bileler. Afsus ki. Sizniñ fikiriñizce ne içün öyle ola? Neden bağlı? Neden bağlı? Çünki şeerge ketken soñ, o anda ne, yabancı balalarnen, yabancı adamlarnen laf eteler çoq. Yaşlarımız öz tilimizde laf etmege utanalar. Çoq ayıp. Baqam, nelerde, arabalarda, avtobuslarda degenim, poyezdda. Baqam, işitem da özüm, deyim, neçün bu yaşlar böyle? Soñunda çoq yaşlara deyim, öz tilimizde laf etiñ. Yarın bir kün tilimiz ğayıp olacaq, yoq olay tilimiz. Yavur tilinde yetiştirirsiz, deyim, laf etmeye. Soñ olar dey, E, biz evde anamnen laf etemiz. Men deyim, evde başqa, siz bu ruslarnıñ arasında, bularnıñ arasında laf etiñ. Yavurlarnıñ arasında da laf etiñ, utanmañ özümizniñ tilimizden. Öyle deyim yaşlara. Aslında, mına, Lilâ hanım, Ambet bey, siz qorantada balalarnen tek qırımtatar tilinde laf etesiñiz. Aslında, bilem ki, böyle balalarnı, olar aslı rus tilini bilmeyler. Sizde vaziyet nasıl? Olar rus tilini nasıl derecede bileler ve siz evde nasıl olarnı sögesiñizmi, mecbur, zorlaysıñızmı ana tilimizde laf etmege ya da olar kerçekten de can-yürekten sevelermi? Bilesiz, aslı da oğlum, olar, qızımnen oğlumnıñ arası pek büyük yaş, yedi yaş olarnıñ aralarında. Oğlum bir özü olğanda qorantamızda, mına qartana, mına ep qorantamızda qolay edi, onen er vaqıt etraf bütün ana tilinde bizde laf eter edi. Biz beraber toplaşsaq da tek ana tilinde yırlar, şiirler öz tilimizde laf eter edik. O yedi yaşınace Rus tilini bilmez edi. Bala bağçasına barğanda, başta rus gruppasına bardı, soñ nelerge, terbiyecilerge aytar edi, şiir ögreniñ degende, men aytar edim, telefon açıp, mümkün biz ana tilinde şiir ezberleyik. Alâ da öyle, mektepke barğanda, biz Alabaş Qoñrat mektebine qatnay oğlum, ocası, ebet, anda Rus mektebi, amma 90% bizim qırımtatar balaçıqlarımız, amma kene de şiir, meselâ, bir ne olğanda, yarış olğanda, ocası ayta, o ezberlen şiir degende, men aytam, mümkün biz ana tilinde ezberleyik, dey. Soñ bir kere oğlum ayta, ana, olar bizni añlamaydı. Men dedim, añlamasa, o olarnıñ işi, sen ezberle, jüriler episi bizimkileri, bizim halqımız, olar Olar añlaylar seni, saña kerekmey başqaları añlağanı. Añlamasa, ögrensin, deyim. Böyle. Qızımnen aytam ki, neçün vot kanallar farqlı, meselâ, da, men başta istedim olarnı bir kanalğa qoşmağa, ekisi öz arasında ana tilini ögrenip, oyun, oynasınlar degen edim. Amma kelişmedi, çünki araları farqlı. O eki buçuq yaşında, bu doquz yaşında, bunıñ istekleri başqa, o daa endi ögrene, bilesiz, endi onıñ tili endi başlay, endi şiirçikler, koneçno, elbette, bizim çoq böyle bir fikirlerimiz pek çoq, aslı. Bu böyleliknen ögretemiz biz, oyun şekilde men olarğa ögretem, biz oynayıq, kitap oquğanda men, meselâ, qızım bu endi yahşı bile, öz aramızda biz tırışamız, tek ana tilinde laf etemiz, evde degil, meselâ, arabada yürgende, mektepte barğanda, teneffüste, men, meselâ, mektepte biz ana tilinde laf etemiz, biz utanmayıq laf etmege. Maşşalla, ve bu meselede kerçekten de siz kibi printsipial olmaq pek müimdir. Eger de er bir qorantada böyle bir printsipial ana ve baba olsa, menimce tilimizniñ vaziyeti güzel olur edi. Çünki mına, ebet, siz ayttıñız ki, añlamaylar. Añlamasalar, olarnıñ işi dep ayttıñız, e? Bir kere añlamazlar, ekinci kere añlamazlar, soñ belki de endi meraqlanıp başlarlar. Birinci yerini alıp keldi. Ana, kördiñizmi? Mektepte Edem alâ oquydan. Yahşı bitirdi mektebi. Ekinci sınıfı bitirdi. Çoq alâ oquy. Ya mına Asanovlar qorantası beraberlikte nasıl raatlana? Nasıl raatlıq künlerini keçiresiñiz? Beraberlikte neler yapasıñız? Biz aslında beraberlikte sevemiz seyahat etmege, böyle Qırımnıñ şeerlerine gezmege, dülber yerlerni baqmağa, balaçıqlarnı bala meydançıqlarına oynatmağa sevemiz. Aslı da evde raatlanğanda biz şiirler ögrenemiz, oyunlar oynaymız, kitapçıqlar oquymız. Nasıl güzel siz raatlanasıñız, kitap oqup raatlanasıñız, e? Maşallah. Edem balaban olsa kim olacaq? O, aşçı. Aşçı olacasıñ, maşallah. Bir şeyler endi pişiresiñmi aşhanede? Men tek yımırta bilem pişirmege. Yımırta tek qızartasıñ, e? Elbette, doquz yaşlı balaçıq içün bu pek yahşı, yımırtadan başlamaq. Ya neni ögrenmege isteysiñ? Çiberekler yapmağa, ya da? E. E? Ya ocaqta babannen bir şeyler pişiresiñiz, ya da yoq? Tek anañıznen bitañız? Yoq, kebap pişireler babasınen beraber. Aferin. Ya sizniñ aileñizniñ bir de bir adetleri barmı, aileviy adet? Eger biz istesek bir şey yapmağa, biz onı, bizge çoq fikir kerekmey, biz isteyik, biz onı yapayıq. Amma istemesek, biz onı yapmayıq. Öyle biz bir şey yapsaq, biz isteknen, sevgi ile yapamız. Böyle bir adetimiz bar bizim. Mına bu balalar kanalı, bitamıznıñ kanalı ile bağlı bir de bir arzu-niyetleriñiz barmı? Onı bilmeyim. Bir de bir yüksek derecege kötermek, nege ıntılasıñız, nasıl maqsadlarıñız bar? Aslı da eñ esas maqsadımız, balaçıqlar ana tilini bilsinler, öz tilinde çoqça laf etsinler, çoqça kanallar peyda olsun ve olar başqa kanallara baqmasınlar, tek bizim qırımtatar kanallarını baqsınlar. Meselâ, biz baqamız, Miss Karaçül kanallarımız bar. Çeber qızlar kanalını biz eñ esasen Miss Karaçül kanalını çoq baqamız ve begenemiz. Böyle kanallar çoq olsa, men bellesem, ana tilimiz devam eter, yaş nesilimiz laf eter. Meselâ, bilesiz, mana Edem Paşa kanalı, men bilesiz, böyle bir büyük iş etkenday özümi netem. Ne içündir? Bilesiz ne içün? Çünki öyle balaçıqlar bar, ana tilinde iç laf etmez ediler. Soñ men aytam, qırımtatar balaçıqlar, men aytam, balaçıqlar, bizge kelseñiz, ana tilinde laf etiñiz, men sizlerni çıqaracam, eger laf etmeseñiz, yoq. Baqam, o bir sefer endi torunlar kelgende, öyle bir güzel laf eteler, olar da avesnen bileler laf etmege, amma utanalar. Eñ esas maqsadımız, bu ana tilini ögrenmek ve çoqça kanallarımız olsun. Ana tilini ögrenmek yolu nasıl? Nasıl? Birinciden, bu biz, birinci biz yardımcımız, bu Armançıq mecmuası. Biz yazılamız, birinci künden berli nasıl peyda oldı, üç ayda bir kere çıqar edi ğaliba, unutmasam, birinci ondan qullanamız. Ekinciden, Qırım Junior kanalını baqamız. İstek olsa, Sevilâ hanım, men bellesem, bu çoq E, çoq imkânlar bar, tek oña istek kerek ögrenmek içün. Soñ kitaplar alamız bir de, çoq olmasa da bar kitaplar, amma muzıka şekilinde tekaran, bala muzıka şekilinde tekaran bizge qıyın ola, böyle montaj yapmağa, bala muzıkasını tapıp olamayıq, soñ qaytarma qoyamız, ana böyle. Siz özüñiz çıqarasıñız, özüñiz montaj yapasıñız, e? Maşşalla, endi bayağı şeylerni ögrenip yapqansıñız. Saña kim yardım ete, Edem? Dostlarıñ yardım etemi bu kanalda iştirak etmege? Ya da tek sen anda? Tek men. Tek sen? Ve kacalarım da. Aha, yardım eteler, e? E. Daa bizge şiir aytırsıñmı? Ya da yır yırlarsıñ? Amethan. Amethan aqqında. Öz borcunı yaş aqlap, aldı Lenin ordeni, Onı kelip quçaqlap, hayırladı körgeni. Stalingradda olğan cenk, yerni, kökni eñletti, Andan çıqqan er aenk, felâketni diñletti. Ava cenki olğanda, yerni, kökni eñletti. Yandı nice samolöt. Yandı nice samolöt. Yer-kök duşman tolğanda. Qırdı, cıydı onı ot. Amethannı körgende, Furitsniñ otu patladı. Qarşısına kelgende, qaçmağa yer tapmadı. Eskadrilya üstünden komandirlik yaptı o, dostlarından ilk künden bir demlikni taptı o. Maşallah. Bayraq aqqında dedi, bitam, bayraq aqqında da aytırsıñ şiir? E. Yelpiresin, yelpiresin mavı bayrağım, Dalğalansın kök yüzünde mağrur sancağım. Ecdatlarnıñ qaramaniy şanlı küreşin, Üriyetke ketirecek sensiñ bayrağım. Qurultayda sen azatlıq timsali ediñ, Zaferlerge iriştirdiñ, ög safta ediñ. Neci pelvan şeit ketti, şaatı ediñ, Milletimniñ iftiharı daima ediñ. Ayın halqım bayraq ile Vatanım diye Bayraq tutqan perperlerge Allahtan tilem, Saflarından çekilmesin cesaret ile, Ya Rabbi, sen milletime istihlâl eyle. Maşşalla, maşşalla! Ve azbarıñızğa kirgenimiznen anda büyükten-büyük mavı bayraq yelpilene. Ve maşşalla, yani balalarğa böyle kiçik olğan eken bu bayrağımızğa, ana toprağımızğa, tilimizge sevgini aşlaysıñız, bu kerçekten de müimdir. Bu, menimce, aslında eñ büyük zenginliktir. Ve adet üzre biz aileviy böyle yemeknen tanış olamız. Bugün bizde Kebap olacaqmı, Edem azırlağan babasınen ya da bugün bitaları ve anası azırlacaqmı yemek, neler olacaq? Bugün biz Yalıboyunıñ, babam küçük köyde yaşay edi, Yalta rayonı, anam Kikiniz köyünde. Bizim ne, bizim nemizde, köyümizde, anam dey, ufaq aş yapıla edi, üç köşe yapıp ufaq aş. Onıñ içün ufaq aş istedik biz. Pek sevemiz, pek sevemiz. Pek sevemiz. Tedbirlerde yapamız ufaq aş, şeñlik. İşte, sayğılı seyircilerimiz, bu qorantanıñ sevimli yemegi, yufaq aş. Aynı onı bugün yapacaqmız. Onıñ içün sizlerni aşhanege davet etemiz. Yalıboylular olarnı nasıl yapa ediler, retseptinen tanış olacaqmız, elbette ki, daa subet de etecekmiz. Biz ile qalıñız. Aşhanedemiz, mında endi bazı işler yapıldı, qamır yayıldı ve endi kesilip qıymalap başladıq, e, Elmira hanım? E, başladıq. Hamır aqqında siz de er kes yapqanı kibi hamırnı basasıñız, e? E, suv, tuz qoydım, hamır bastım, yımırta qoydım içine. Endi yaydım, kestim. Bizde Yalıboyunda, Yalıboyunda yaşayıq, Yalta rayonında, bizde Küçükköy Kikenizde bu aşı küfte aşı deyile. Ne içün? Küfte aşı. Ya da ufaq olduğı içün, ya da suvlı olduğı içün. Qartanamdan soramağanıq, anam da şimdi hatırlap olamay, unuttı. A başqa köylerde, ebet, ufaq aş deyler, qaşıq aş deyler. Endi kim naz aytsa aytsın, kendi tilimizde laf etsin. Yani bu suvlı olacaq, Bu şimdi suvlı, üç köşe yapılacaq, e. Suvlı, suvlı öyle aş şorbası olacaq, ufaq aş şorbası. Mına böyle kiçkene. E, baqın. A men, Sevilâ, Sevilâ hanım, men saña bir ne aytayım, keçmişteki olğan ne, endi evlendiydim. İ mana, dedi, anam dedi, sen, dedi, meni utandırmarsıñ sen, ufaq aş yapıp olursıñ anda ne, kelin aşı. Soñ o kelin aşı da, Sevilâ, bir taraftan qıyma çekem amma, çağıram aqayımnı, deyim, sen de qıyma çekmeye mana yardımcı ol, deyim, o dey, ey, meni qoşma araya, anam soñ ne aytacaq mana? Dedim, azçıq yardımcı ol, qıymanı çek, dey, soñ o qıyma çekti. Qıymadan soñ men keldim, zorla bir ufaq yapraq yaptım. Sevilâ, men qaltırayım elim ayağım, yañı kelin. Qaç yaşında ediñiz? 19 yaşında. Yañı kelin anam bize öyle özümiz hamır bastırıp, özümiz etip yaptırmadı. Biz de aş yapa edik, dülber, dülber. Soñ qaynanañız. Toqta, qaynanam bilesiñ ne dedi, Sevilâ? Vay, dey, vay, Şefiye, anamnıñ adı Şefiye da, maşşalla seniñ qızına, mana, dey, ufaq aş, kelin aşı yapıp aşattı. Çoq yıllar qomşusına da, soy-soplarına da öyle ayta edi Sevilâ. A, o aş bilesiñ az, aman abiniñ bir denesiniñ dörtte bölüngen ufaqçıq. Bunı da bölmek kerek. Bunı da dörtte bölüngen de, zorlandan qoydım, ablem, zorlan qoydım da, yapayıncı bir saat, eki saat keçti, soñ qaynanam dayanıp olamadı ğayrı, endi şimdi rametli oldı, kelip maña yardımcı oldı, yapmaya aldı. Vay, qızım, başıña iş açtım, dedi. Şimdi ana yaparım yavaş-yavaş, özüm elim-ayağım titrey. Yaş İşte, sayğılı dostlar, evelleri, eger de sen kelin testini keçmege isteseñ, mına bunı. Dörtke bölip, kiçkene-kiçkene yufaq aşnı yapmaq kerek ediñ. Eger de qaynanañ begense, demek sen yahşı kelin olacasıñ. Ya şimdi baqın nasıl qolay-qolay kelinlere Yürü-yürü aşlar yapalar. Yürü-yürü aşlar yapalar, kimerde yapmaylar. Yapmaylar. Doğru aytasıñ. E, yapıp oturacam şimdi kelin aşı. İstese özü yapar aşar. Şimdi qızlar öyle aytırlar. Amma menimce bu adetni. Men kelinlerimiñ ufaq aşını aşamadım amma, kelin aşını baq Sevilâ, laf, lafını böldim, eyiligine yürsin. O kelin aşına net yapmadılar kelinim amma, episiniñ qavesini içtim. Qavelerini sabadan erte birinci tañdan. Men yuqlayım, ablâ-ablâ elimni uzatam, telefonımı alam. A telefonda muzıka deñiştirildi desem, oğlumıñ telefonı eken muzıka qoyğan. Özümizniñ haytarma deyik, qaysı haytarma aqlımda da yoq. İ saba ufaq kelinime elimce de qave. Men yuqlayım, ay deyim, bir sevindim, duyğulandım. E, sabadan mana yatağıma aş kelin, kelinim ketirdi. Eñ ufaq kelinim. Sağ olsunlar, öbürleri de er vaqıt içtim qavelerini. İşte mına, sayğılı dostlar, aynı böyle olmaq kerek, menimce. Yufaq aş yapmağa bilmek kerek yaş kelinler. Qave yapması, menimce, er kes qave pişire. Ana, endi bitamız da qoşuldı. Sevimli yemegi, e, bitamıznıñ yufaq aş? Pek sevem. Baqın, men doğru yapam? Vay, pek dülber yapasıñ, em doğru yapasıñ. Ana, sen baq, nasıl dülber oldı. Endi mana men kelin degilim, ebet. Amma, ebet, becerip olam. Maşallah. Edem de yardım ete, aşçı. Aşçı olacaq kelecekte. Ya aslında sizniñ fikriñizce, Elmira hanım, yaş qızlarnı qaç yaşından endi yemek pişirmege ögretmek kerek? Vay, çoq yaş ögretmek kerek. On, on üç, on dört yaşına endi bala soğan doğramasını, ya da yımırta pişirmesini, suça qavurmasını, kartop, kartop temizlesinler. Nu, ögretmek kerek. Pirniç, suvça pirniç pişirsinler, yağlap, qatıqlap aşasınlar. Nu, yaşları ögretmek, ufaçıq yaş olğanda ögretmek kerek. Ya da siz tek ocalıq yapasızmı? Men, yoq, aş, aş da pişirem, ebet, aşhanede. Pek az vaqıt ayıram men, bilesiz, men ocalıq yapmaqnı pek sevem. Ve, pek sevem, eto. Ya aş kim pişire? Aş, aş da pişirem. O maña, aqayım yardım ete, men kelgence o yapa episini. Soñ men tez-tez doğrayım, kimerde o da pişire, men kelgence pişirip qoya, ya da azır ola menim pişken aşım, men işten kelgence aşım azır ola, tez-tez men qızdıram, ya da er şey doğrap qoyam, soñ kelsem pişirem. Çoq vaqıt, saatlarnen, beş-altı saat aşhanede men sevmeyim. Maşallah, biz siznen oşaymız eken bu meselede. Ya aslında, Lilâ hanım, ne içün aynı biologiya ve himiya boyunca oca olmağa istediñiz? Bilesizmi, men aslı da bu, başta men himiya fakultetini bitirdim, biologiyanı men 2014-nci senesi bitirdim Melitopol universitetinde, bu ekinci menim Tasilim, ekinci tasilim. Birinci tasilimiz saylağanda, men aslı mektepte sekizinci, doquzıncı sınıfta olğanda, bizim himiya ocamız pek meraqlı dersler alıp barar edi ve himiyanı pek sevip qaldım, pek begenir edim ve, bilmeyim, alâ daa öyle sevem ve anam da, nasıl desem, genetik, o da himiya fakultetinde, amma o bıraqtı, oqup, nu, bitiramadı. O da sever edi. Böyle sevem işte himiya. Soñ biologiya, neçün biologiya? Çünki himiya saatları pek az edi ve bizim müdirimiz, o da menim, mennen beraber oqur edi, o müdir oldı, saatım azlaştı. Soñ, ebet, men mecbur oldım, 2014, 2012-nci senesi başladım oqumağa, on dörtünci bitirdim. Mecbur oldım biologiya, şimdi biologiya ekisi de bar mende, himiya evde, biologiya mektepte. Qaçıncı sınıflarğa siz dersni alıp barasıñız? Men biologiya beşinci sınıftan başlap on birincigece. Yani endi böyle on birinci sınıf talebeleri kerçekten de olar şimdiki künde farqlılar. Yani men mektepte oquğanda ocağa büyük ürmet bar edi, qorqa edik ocalardan, amma şimdi ne içündir böyle farqlap olamayım men, bu talebe ya da bu oca. Olar şimdi nasıl bilmeyim, ürmetni is etesiñizmi? Nu, doğru ayttıñız, şimdi bir farq, oca-talebe qıyın bunıñ ayırması. Amma bilesiz, mağa büyük sınıflarda qolay. Ne içün aytayım? Çünki men olarnen böyle, ebet, oca dayın, amma men olarnen Tekarançıq böyle dost dayın özüm is etem. Olar maña kelip sırlarını aytalar. Menim sınıfım bar edi, men doquzıncı sınıfnı, mezunlarnı bitirdiler, olar çıqış doquzıncı sınıf olar edi. Aytacağım, maña doquz qıyın, on, on bir sınıflarğa qolay kele çalışmağa, olarnen dost kibi men özümi is etem, olar da ürmet eteler meni. Kimerde evdegi sırlarnı maña kelip aytalar. Böyle. A beşinci sınıflarnen biz, ebet, olarnen tekaran qıyınca, ufaq sınıflarda. Ne içün? Çünki olarnen tek oyun şekilde, böyle meraq olmasa, balalar derste diñlemey şimdiki zamanda. Em birinciden. Ekinciden, böyle qur kitap olmay. Biz elektron şekilinde, elektron tahtası bar, balaban. Böyle zemaneviy şekilde derslerni tırışam men keçirmege. Başqa türlü qıyın ola, balalar diñlemeyler. Tek oyun, kompyuter, böyle şekillerde. Yani meraqlandırmağa. Meraqlansa, bala diñley, aves ete. Men şimdi mına sentâbr ayından başlaycam, nu, işke çıqacam, otpuskam bite. Ve olar bekleyler meni, qaçan siz çıqacañız, men deyim, qısmet olsa, Allah qısmet etse. Maşşalla. Elmira hanım, mına evelleri kelin olğanda bir qaşıqqa qaç tane? Yedi dane sığa. Yedi dane sığa. Bugün sizniñ fikiriñizce bir qaşıqqa qaç tane sığa? Belki üç dane ya da dört dane. Yani biz biraz büyükçe yapamız, e? Büyükçe yaptıq, e, üç dane. İşte, em de sayarmız, sayğılı seyircilerimiz, bir qaşıqqa qaç tane Yufahaş sığğannı. İşte, endi yavaş-yavaş mına bitiremiz, soñra olarnı pişirecekmiz ve şorbasınene sofrağa qoyacaqmız. Sayğılı dostlar, siz içün bu vaqıt pek tez keçer, biz aman-aman endi episini yapıp bitirecekmiz. Sizler ise bizlerden ayırılmañız, biz ise işimizge baqamız. İşte, sayğılı dostlar, körgeniñiz kibi, küfte aşı, e, doğru? Küfte aşımız azırlanğance endi bizge kiçkene insanımız da qoşuldı, Lütfiye, e, eki buçuq yaşında, maşşalla. Ve evelden men vade etkenim, etken edim seyircilerge, qaç tane yufahaş bir qaşıqqa sığacaq dep. Qanı sayıp baqayıq, bir, eki, üç, dört, beş, altı. Siz dediñiz? Yedi dedim, Sümeyla hanım. Siz yedi dediñiz. İşte altı dane sığdı. Belki de başqaca alsam yedi dane sığar edi, amma kene de, menimce, bu, bu de güzel. E, altı dane sığsa. Evelleri ne qadar kerek edi? Yedi dane. Yedi dane. İşte, körünişi güzel, men eminim ki, lezeti de güzeldir ve bu müitte endi programmamıznı yekünlemek vaqtı da keldi ve onıñ içün bitamızğa bir ricam olacaq, bir şiir oqup berse, biz yekünler edik. E? Ayttın. Aytmayım içün, e? E. Ay yarıq tınç gecesi, Göñüller eglencesi, Ana-Vatanğa yetelmadı Halqımızın nicesi. Ay olaydı, olaydı, Yollar açıq olaydı, Qanatlanıp hor halqım Vatanına qonaydı. Aferin! Çoq sağ oluñız! İşte, sayğılı seyircilerimiz, bu noqtada programmamıznı yekünleycekmiz. Lâkin ondan evel şunı aytmaq ister edim ki, sen kim olsañ ol, kim olıp çalışsañ çalış, lâkin eñ esası, er bir evde ana tilimizge ve urf-adetlerimizge kerçekten de ürmet olmaq kerek. Menimce, bu qoranta bu meselede nümünedir. Biri-biriñizğa baht ışığını bağışlañız ve unutmañız, aile, büyük degerligimizdir. Körüşkence! Sağ oluñız!